Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobah al khair. Báiyain beggún bála asó buli acá gorír. Aijja bicídbar de din. Alhamdulillah, fojoror nomaz Allaye foraiyé. Acá gorí de báiyain tuáñra yó foijjó buli. Ar no foró de, ar no foró de ítarare Allaye den. No foró de ítara, no foró de ítara. Allaye hedayet diyok, nomaz dua foribálla toufik dok. Báiyain, ímma zaijja gura gura duiyan tinnan modu loiyaré hókkan fuañijja fuaindor loi hotá hoir, faraillar loi, koumor loi, murubbi ókkol loiyaré, zedún guruf bátot asé. Báiyain, ziín kissá kaháni hoiyúm, tuñí misál diyaré bicí hotá hoi buzíballa. Tuñí gaa zori uiththé de eçé tuáñre hasasiyat dabai no dibó. Abar hasasiyat óiye de eçé gaa zorot de, ze gare ki dabai fora foribó. Hétalla ze endilla mousum sole endilla tuáñttún kissá kaháni hoó foribó. Koume buzé fán, faraille buzé fán, decitte buzé fán. Báiyain, aññí ziín hotá hoóir, iín hókkan wakiya hotá. Añár bondú bandobottú guzori giyé de endilla. Añár uggúa fuañijja asé, íte añárar fúañti boile atikka atikka maar hotá hoiyaré hañde. Hóde, Kamal bái, aijja añáttu gór bari thiañ furaiya, thiañ rakíballa zaga nái. Otóso añáttu maáuwa nái. Ze maye añáre duk koctho goríyaré Saudi Arobor mazé faillé dhoóñr goijjé, cúk faibar ottór mazé añáttu maa nái. Ibá óilde ítar kissá maar, lamba nogoríyum, baiththát buzí zaibagói. Kiyólla añárar koum, añára fan hái de manúic, no cúk hái de manúic. Kiyólla iínor nam dóri de ekkán hol asé. Iín gom ziníc no, lekin añárar koume hoóde suñça, fan, no cúk hoóde iín háile demak uzu ó. Te iín zetará há, zetarár demak uzu ó, tarálla hoóidde hotá iín. Te ibá óilde uggúa maar, uggúa fuañijja fuar hákikotor hotá. Ebela ar uggúa baf, sairgúa fañssúa fua ói baade baf íbattú sinta óde, morot fua óile ek dhoilla sinta, maiyafua óile ar ek dhoilla sinta. Aijja halot zodi ekkána gorí taban mikká óiye de óile, thiañ foicá loi gorib mikká, aró sinta. E fuain fonná keéngorí foraiyum, Islam keéngorí cíkaiyum, dhoóñr goríyaré 18-19 bosór óile keéngorí foror górot lorai diyum ijjotor sáte. Morot fua óile zeén uggúa tallai keéngorí gom maincór zerfua aniyum, e sinta gorár mazé bout bafma duniyattú guzori giyé de asé. Otóso endilla fuain dóttu hóbor nái. Iín hotá iín biya no goré de maincé honódin no buzíbo. Iín biya goijjé de manúic laibo. Kiyólla? Iín añára yó no buzítam gura táite. Añára yó zettó fuain óiye buzídde. Hoto sinta, uggúa fuaré keéngorí fonná foraiyum, keéngorí ekkán garí keriya diyum, keéngorí fua íbaré 500 thiañ, 10 thiañ hóssa diyum. Kiyólla añárar endilla endilla koumor bútore manúic asé de dini háni dini hái. Aijja añárar koumor bútore 4 lak, 2 lak, 3 lak, 1 lak 50 házar zoma asé de manúic bicí hom. Házarot dui zon dóille dóra no za. Házarot fañs zon dóille dóra no za. Házaror mazé 800 tuáñgor ói foribó, toi koum íbaré dóra za ze tuáñgor. Ar tuáñgor noó, tuáñgor, tuáñgor na miskin. Atikka atikka zoorana zaile garir loiyaré beraibálla eçe dehá za. Tóile eçe miskin de nuni zaidde. Hotá honikka behanot aníba. Aññí hodún hotá hoi manúic buzíballa buli. Toi añára bout zone en hoibo, yían ká nam dóra foijjé. Añára miskin de eçe zaide yíanolla nam dóijji de. Toi báiyain, uggúa maa tákte maallá kodor nógorí, Otóso aijja añár fuañijja hañder de, añáttu thiañ foicá beggín asé, maa nái. Endilla bout zonottú baf nái, ze bafe roitoré roit no mane, dórare dóra no mane, hamot zaiyégoi, azoinna abeccót bazar loi, soil loi górot aiccé de, endilla házaro baf maa eçé Saudi Arobot asé. Toi yián honor moksód, hodún manúic duniyat asé, táikkiyó, táiboiyó, asíyo. Basi tákte kodor nogoré, morile hotorile goré. Ebela añárar duniyar mazé fikir golot ká. Manúic mori giyé goi, ibáre hábaiyó no farim, ibáttu mafó sai no farim, ibáttu kissú gorí no farim. Illa duiyan ham gorí farim. Ibár nam dóri 500 thiañ sodka gorí farim. Ek kartun faní sobil di farim, mosjidot dua gorí farim, eddur. Ar ekkán óiye de báiyain, hoto manúic háttalan añára bafor naformani gorír, hoto manúic fuzzí dóra háiye de yíanolla bóli baf mar sintaiye gúm nái. Íte eddin zudi fuzzí aindór baf óile íte hoói faribó, ítar baf ma ítalla hondilla gorédde yían. Arekkán hotá óiye de bái, tuñí burá óileyó honó tension nái. Kiyá tension nái de? Toi aijja óiye de ehón añárattún ekkán muckil óiye. Bout burá manúic TikTok loi fori táke, bekar. Nomás dua noforé noforé, Kuran hodin honodin kúli nosai. Bormát hondin, hoóñtte kúllilam. Otóso Allar nobir uggúa hádis asé, yani, طلب العلم فريضة, yani, على كل مسلم, ze honó musolmanottún elóm cíkon foroz. Toi añára zaáñttur amora eçé tahfiz foijjí, hás gorí Kuran talatin foijjí de manúic uddúa, atikká ruzar agottú ham faibálla bóli Kuran dóre añárattún elóm homi giyé goi, elóm bana Kuran no. Tuñí kissú fori zane de endilla, kissú lekí zane de endilla. Otóso raite dine thiañ hó hoi rastat fakkár, honódin ek lofze elóm cíkadde nái. Hoto manúic TikTok síba cíkke, YouTube síba cíkke, Facebook síba cíkke, otóso íte háttalan ítar namman lekí nozane. Háire afsús. Tinnán modú giyé goi, maiyar baf, ar uggúa añárattún elóm cíkon zorurot. Arekkán modú óiye de báiyain, alhamdulillah, hoddin age uggúa dhañço mikká zor diyé. Zoror babot ekkán gura mikká añárar hás gorí bicí bák solodde thaim ibá ma hotá yían. Bicí gura gura fuainde Bereganam zaile, Malakán zaile, noiya noiya fara boiccí de eçe zaile, bafor gari, báiyor gari, Rahimir gari loiyóre gura gura fuain bera. Yar bútore, bosóror bútore hokkán hádis deikkó, ze hádis ín forane no mane. Bout zonottún cánti lagit fare, mumkin. Lager hoidde no, mumkin. Kiyólla ehón nizor hónor bútottu óile fure de, forottu óile no. Otóso Allar nobi eggúa hádisor mazé hoiyé, musolman utáre hoiba, ze musolmanottú keñça goillé de tui deikkós de tottú uf gora foribó. Ehón añárattún iyún nái. Borma manúic marer, añárattú honó sinta nái. Borma Moge manúic marer, añárattú honó sinta nái. Indiyar mazé bútore bútore musolman marer, añárattú honó sinta nái. Aró oinno decór nam no dóillam, ehón tawasul ijtimai zamana. Hoçé hoçé marot tuáñra dekór, otóso añárattú honó sinta nái. Eçe zudi añár ma táito, añár boin táito, añár fua táito, añár sasa táito, añár baf táito, añár mo táito, añár nani táito, mumkin añáttu ekkána gorí fuitto, yá yó bicí no. Añárattún iín wakiya hotá hoidde, bout zonottún duk lagit fare. Aijja óite báiyain, 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór, 21 bosór, 17, 18 bosór age, Bormáttu manúic aiccé de íte noya noya aiyóre Bormáttu ze fura furer, eçé zette ekama tekama loiyóre ehón alu gula fiyañs besa cúru goijjé de, to Bormar iyattu done, íte hoódde eçé na bout bála. Aññí siní de maincór hotá hoóidde. Toi báiyain, hás gorí garir hotá aiccé de kiyólla, Difal Modinottún beci inzar ókkol aiyér. Bout gari ekká dhufi zargói, ekká dhufi zargói. Tóile añárar koume beggúne honó Arobi noforé, beggúne honó risala foriyaré nosá. Te étalla báiyain, tuáñra hás gorí tuáñrar fuainzíaindóre gari dibar cót ar abaháwa saiyaré, háwar, yáni belor giya saiyaré tuáñra fuainzíaindóre gari diyó. Kiyá? Eçé balu dec, ar dháñgorí faní zomi zagói, eçé arar fuain honó añsuri nozane, añsuri zanilé cóte fañs zon, 10 zon. Étalla gura gura fuain hádis ódde dekíle dil zole. Añára zedún hádis tádis dekí, gari hádis ók, ende dhufi baharot mori giyé de ók, yáni cúddor aññí endilla lage añáttu, kiyólla ítar zagar mazé Allaye añáre sailé faittó en hoiyére. Gari hádis ódde eçé yó bout hádis nizor sóge dekkí tiyat. Foran hocoçe. Allah, aññí ítar zagat óile ói faittám. Kiyólla aññí gari solai étalla. Toi báiyain, murubbi ókkol, nizor koum ókkol, eçé hotá hoóidde eçé honó moksód nái. Honó TikTok ottu thiañ hamaibar moksód nái, YouTube ottu thiañ hamaibar moksód nái. Sirif tawasul ijtimai zamanat tuñí bála, bura burittú cíkki, hoó tuñí bálai gorí nofaillé burai óile nogoijjó. Tuñí Allar nobir ummot hoódde óile bála gan goró. Bála hotá hoói, bout manúic añáre siné de asé, lekin añáre siné de eçé honó beggún añár dustó no, añár habibi no. Allar nobir fúañti nomás fori zette beimani goijjé de manúic asé, tóile e zamana loki tin asé. Añár fúañti yó solo de eçé honó beggún manúic añáre sejja goríbo bóli hotá nái. Eçé yó bout dhoilla, ítar dhoilla asé. Toi báiyain, aññí hotá hoiyí de ín zudi gomot dóile loiba, hárafot dóile sótiya gán haçi félai diba. Añálla duwa yó gorá noforór, bodduwa yó gorá noforór. Tui gail diyó dóile kiyamotor maçot ma hailla bazi zaibagói. Étalla aññí zudi háraf hoiyí dóile gail diyó, tuáñre izin diyí. Lekin aññí bála hoiyí dóile añálloi faille dua goijjó, noóile añálloi honó ikká dhikká hotá nohoiyó. Kiyá? Aññí bout manúic lok faiyí, bout kisimma. Añár fúañti há de manúic, añár fúañti sole de manúic, baáror manúic, wallá, billá, tillá, aññí ehón nomás foriyaré aiccí de. Dui din agottún uggúa burá manúic aiccí de, e mantagattún, baár mantagattún. Wallá gorí hoóidde añáre bera dóriyaré hainná manúic íba. Aññí de tuñí keén de ki óiye de añáre hoó na, eçé ze honó musibot óiye, aññí honó kiyá dahá di añáre dhaicce. Íba hoódde tin din sair din agottú ekkán tor sótiya fúinni de, hoódde aññí jawalottú yían zindigi nohaçiyum, fúnat táki de. Toi aññí hotá hoóidde eçé beggúnottú gom laibo bóli hotá nái. Kiyá bout zonor mon bout dhoilla. Abar zatta